nii ja oleme tagasi oma kodus ja saime just ühe vana kasutatud arvuti ja siin see on mõnusalt suhteliselt mõttetu väike graafikakaart, ei teagi mitu megabaiti on, aga kohe varsti vaatame järgi. Siis on helikaart ja graafikakaart on ka seal all. Siis on meil 20,3 gigabaidine kõva ketas. Siis on üks maailma kõige mõttetum asi. Nimelt floppy drive, see on siin, see on jumala mõttetu, selle võib-olla kisume üldse varsti välja. Siis on meil CD-ROM, see on DVD-ROM suisa, väga tore, pole säänest, sellistel näeb tavaliselt flattidel näeb ainult säänest asja. Nii, okei, see on päris huvitav, ainult et, roheline LED põleb ja HDD-ga töötab. Nii, päris huvitav süsteem. Toitenupp on siin, reset on siin, sellist süsteemi pole varem näinud. Nii, siis on meil see protsessor, mõttetu väike Intel Pentium 3 800 MHz juures. Nii, siis on üks toiteblokk aastast 2001 on see. See on 128 megabaiti RAM-i vist. Nii, tagant näetage suht mõttetu välja. Nii, ja peal on muidugi Windows XP Professional. Kellegi kasutaja oli ka siin olemas. Mingit hullu jura on siin. Update. Nii, nüüd lähme uurime kohe järgi, kui suur on meie süsteem. Uurime kohe järgi. Nii, vaatame. Kaua läheb. Nii. Ja, mälu on 128 megabaiti ja protsessor on 800 megahertsi kõigest. Arvutil pole nime, Suvem on displayt tahtsime ka vaadata, kui suur on meie kaart. Nii, adapter on 32 megabaiti GeForce 2 MX. Suht vana versioon. Hertz ei luba ka vahetada. Ja okei. Nii, vaatame siis kodukad, siin on mingi huvitav asi. Uurime kohe järgi, millega tegu on. Kaua läheb. Arvatavasti tuleb mälu upgradeida kindlasti. Sellest teeme aga video varsti. Oh, see on mingi Word 2000, normaalne, okei. See on mingi fucking imelik asi. Ei tea. Vaatame, mis ta prügikastis on. Kiss, GIF image. Vaatame, mis mis on see installer. E-drawing on. Kodulaulud. Mingid ülimõtetud asjad. Nii, program failides on meil webte. Okei, see on Skype on WinRAR, okei, logime välja. Vaatame kasutaja, sest siin oli ka olemas üks teine kasutaja. Vaatame, mis temal pakkud on. Viljar, prooli ei olegi huvitav. Läheb aega, ootame.